Shalom, Horas, alana yang mulat tanama parmingguota di bagasat tikyon, tapahohoma, martang yang bema hita di bagasar rohata. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 10 sada, ayat 2 dohot ayat 5. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di purbadia, na tumapalangit dohot tanon, amin. Asima roham diau, ale Jehovah, ay targugok doau, maras dorohakku dohot dagikku, alayang guau, tuho doau marhaporusan, ale Jehovah nikkudo. Hodo debatakku, margurutu tanganmu do, akka parsoryokku, say palua maaw siat tangan ni akka musukku, doho sian akka na mga lotong yaw. Ale Jehovah, say unang paurak aw, ay hodo na hujow, say palua maahu marhite-hite hatigorammu, haleluya. Martang yang mahita.
Ale Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulo pado mujol madohot debata pupuji hami guarmi jala hudok kami mauleate tuho ala ni saluhut na binahemmi patupahon hanguluan nami sa idongani mahami marhiti-hiti asini roham asa hupikiri hami totong na tinaumu dohot hamamatem asa huar sakok kami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsiaw na sitong jala asa marroha haholongok kami huhut madok mauleate tuho asa olo hami mangihuton ho rodi hamatean ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinubusmu marhite-hite mudar mune badiai olat nyon rodi saleleng ni leleng na amen. Patik ni debata dihita di minggu palmarum sedarion ima patik parjulu sah rodi patik paupaton patik parjulu audo jahuba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ay honau humna dosugut akka namar sineang di guarna ima sahakna atong rak mangidugugu mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na bartu patikmi amen.
Parhatopoti madosatta tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Huhilala hami rikko do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahinna hu paserep hami diri nami sadarion di julum. Jala hu parhatopot tami. Tung na do hami manibil sian akka dalamu nabadiai. Songon biru-biru nalilu. Saya pahot maasini roham dihami merhite-hite panidangion dohot hagugon nito di perbadia asa tarapul situ tu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahin hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tak begima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonod do hatan ni Tuhan Jahoba nunga diarsahi hoau marhitesian akka dosam jala nunga dilojai hoau marhitesian akka hajahatomu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku jala dangbe hupai ngot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. So
hatani debata epistel di menggutta sadarion tarsurat di Matius 20 sada ayat sada sahak rodi ayat sia tajahama mar sorin. Dungi lau mamat dapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor Betfage madonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus sisianna dua halak. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma narikot doi di Tuhani dungi pitor loason nama. Bahwa hamuma tubur sion idama naroma raja mimanopoto nalabok dorohana halude dohudulanna dohot anak ni halude buban. Di buan nasida mahaludei dohot anakna diapehon ma ulosna tu gijangna laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. Alai sudena toropi akka dijolona nang namangihut siap pudipe mangulupon Hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani Hosianna madigijang ima sahakna martua doakan tumangihon hatani debata jalan opsa amin.
dakon maha porsiaw tay songon na hina dakon ni dongata saha porsiaw di sadok portidion rak mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba na sasadai imana tinubuhon di si Maria na gabe-gabe siatot di porbadia adorang soa bubuhan ido tuhata na tumau na birni di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano toru dung di tanom na mulat mangulu di ari patuduhon na manai tu surgo lauhudur tu siamun ni debata jahoba amanai pargogo nasu hatu dosani di sima ibana paima mulat sogo tu tanon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di tod di porbadia doho dihatai nama dok mulat mangolu dosu daging halak nong mate doho dihangoluan na sora sudah amin.
Shalom ma dihita saluk na manginang. Tikting di Huriata Minggu 10 April 2022. Guarne Minggu tasadarion ima Minggu Palmarum topi Minggu sadarion pinasupasuma naro di bagasan guarni Tuhani. Napaduahon parhobas sadarion di hari Minggu 10 April 2022 boima tajaha di tikting warta jemaat. Patoluhon tikting namasa parjulu pelian tujulu hobar tu rencana ni program kerja diakoni sosial ni Huria iman Allahu mendukung program kerja diakoni di pabotohon tu hita ruas papu mengepelian tujulu do hita marhite amplop sadarion Minggu 10 April 2022 di patupa parmingguan manogot arian dohot botari tapasahat ma peliani laho pasangapon guarni tuhatta paduahon parmingguan dak dana sikola minggu pinabotohon tu sudah ruas nama dana sikola minggu mamuka mulai sadarion 10 April 2022 masuk pukul 8.15 WIB nunga di patupa ibadah sikola minggu maringanan di gereja HKBP Harapan Jaya pinangidoma tusudina toras asa manosoya ka yanakota laho madohoti parminggu ni patoluhon dak dana nasorang. Nah di hari Minggu tanggal 3 April 2022 di basa-basahon tuhatta dosa dadak danak bawah di amata Joshua Leope Silitonga inata Christine Lasroni DS Borulibong alamat Telaga Bening Residence Blok A6 Dohot nomor 22 Harapan Jaya Bekasi Utara Wilayah Sion hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna tatang yakon madak danaki asasi burma godang jala marhabiaran tudebata paupaton ruas natabba naparjulu mamuka sadarion tanggal 10 April 2022 di jalo do gabe ruas ni Huriata ima amatta rodoli pataruli si jabat SH Inata Magdalena Silvia Margareta Boru Simanjutang sarjana kedokteran alamat perumahan Harapan Jaya 1 Jalan Kini Balu 2 Blok B nomor Pitolu wilayah Jerusalem anggiak maruas nai baru gabe ruas naburju di Huriata pinangidoma tunasida asa jongjong di ingananna. Marminggu manogot mungkin nasida. Napa duahon mamuka sadarion tanggal 10 April 2022 di jalo do gabe ruas ni Huriata ima amata Febriandana Hasibuan inata Erniati Friska Aris Boru Tambah dohot sadadak danak bawah alamat Jalan Belimbing nomor 30 Sadabi Kompleks Seroja Wilayah Sion naro Piddasian Huria HKBP Binjai Resort Binjai Distrik 20 Tolu Binjai Langkat anggiat maruas nai barui gabe ruas na burju di Huriata jala pinangidoma tu keluarga asa jongjong di ngananna palimahon partangyangan pasion hari Selasa dohot Rabu tanggal 12 dohot tanggal 10 April 2022 di Patupa ni Huriata do acara pertangyangan pasion marningot panaunon ni Tuhatta Yesus paluahon jolma pardosa alani ni sosohon matuhita ruas ni Huria asaroma dohoti acara pertangyangan pasionon jala akka paduan suara
asa mangisikor di pertanyaan pasioni. Paunapon parningotan ari hamamate ni Tuhata Yesus manang Jumat Agung. Di hari Jumat tanggal 15 April 2022 patupaun ni huriata do acara parpunguan parningotan hamamate ni Tuhata Yesus di Patupa Toluhali ima di pukul 7 di pukul 10 do di pukul 10 pitu wib jala di Ganup parpunguan di Patupa do malulaun nabadia. Papi Tuhon parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus pasca parjolo do paduahon na parjolo. Di hari Minggu tanggal 17 April 2022 pukul 6 wib maringanan di gereja huriata patupahon acara parmingguon buha-buha ijuk laho marnihot haheheon ni Tuhata Yesus laos di Patupa do parmingguon danak sikola minggu dohot kegiatan mangalului tolor Paskah ni sosohon ma tusudina toras ni danak dohot ruas asa tabuan ma akka yana kota laho madohoti acarai. Bagian B, di hari Minggu tanggal 17 April 2022 ima parningotan ni arhaheon ni Tuhata Yesus di Paskah pertama huriata patupahan parmingguan Toluhali ima di pukul 7 digabung dohot parmingguan buha-buha ijuk pukul 6 wib parmingguan pukul 10 wib dohot pukul 10 pitu wib di Patupa songon nasomal di parmingguan ni laos papungu pilihan dohita tu pakta tu kategorial paropuan HKBP pusat tapasahat ma peliani na dumenggan ma bahen sangap hamuliaun ni Tuhata. Bagian C, di hari Senin tanggal 10 April 2022 ima parningotan arhaheon ni Tuhan Yesus Kristus pasca paduahon patupaun ni huriata do parpunguan masuk pukul 20 wib jala akka paduan suara asa mangisi kor di pertanyaan pasioni di pertanyaan ni laos papungu peliad dohita tu pakta tu diakoni sosial manang Caritas Emergensi HKBP pusat tapasahat ma peliani na dumenggan bahen sangap dohot hamuliaun ni Tuhata. Pawaluhon patadahon calon situa sadarion Minggu tanggal 10 April 2022 di Patupa Arian dung sidung tiktinganon di Johodo Goarni na calon situa di Tikion. Pasiahon sermon parhalado hobar tu hasil sermon parhalado nasional khusus hari Kamis tanggal 14 April 2022 di Patupa Gabi hari Rabu tanggal 13 April 2022 dung sidung pertanyaan pasion kedua pinangido tu sude parhalado asa sude parhalado mar sermon 10 ibadah lansia distrik hari Selasa tanggal 10 April 2022 pukul 10 WIB seksi lansia sa distrik 19 Bekasi patupahon parmingguan lansia distrik maringanan di HKBP Jati Sampurna. Kegiatan ini diikuti pengurus dohot akka anggota seksi lansia HKBP Harapan Jaya. Bagian palimahon parhepengon ni huriata di hari Mingguon boy mata jaha di tikting saldo nikas huria pertanggal 10 April 2022 huria dohot diakoni 141 juta 12.855 rupiah pusat 50 juta 60.667 rupiah dana pensiun 8 juta 173.000 rupiah pembangunan 2 juta 400 rupiah transistoria 2 juta 200 rupiah sarana parkir dohot dalan 500.000 rupiah laos ni sosohon ma tu sudir ruas ni huriata asa tagaran ma pelian bulanat tabe
pelian parmingguan virtual na tapatupa di bagas tabe nang janji imat tabe tuhata mamasu-masu parhepengon ni huriatta. Bagian palimahon ulang tahun. Torok ni ruas nama ulang tahun di hari mingguan 45 halak. Parhalado do ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatan ini bata nama do di pesalmen ono pulutulu ayat walu. Ai hodo menjadi pangurupion di ahu. Jalatar bahen ahu marolopolop di linggomni akka habongmu. Songonima tikting namasa di minggu tasadarion Tuhan memberkati. Jala mangihuk muse neng patadahon calon situa gerejata asa ni joma tujolo amanami dot inanami nagabe calon situa opat halak. Na parjolo inang nyonya El Manalu calon sintua Rusmiati Boru Sibagariang. Alamat Perum Harapan Jaya, Jalan Gunung Tonasa, Blok B, nomor 227, wilayah Jerusalem. Napaduahon Inang Nyonya S. Tambunan, calon situa Gita Reni Maria Boru Tumanggor. Alamat Jalan Silitolu, Rawabugel, RT 5 RW 26, Harapan Jaya, wilayah Jerusalem. Napatuluhon Inang Nyonya C. Nainggolan, calon situa Desi Aryani Boru Situmorang. Alamat Jalan Segarawana RT Sia RW 25 wilayah Jetun. Napaupaton Inang Nyonya M. Hutapea, calon sintua Jelita Boru Sianturi. Alamat Kapling Tegal Perintis, Blok A3, nomor Sia A, wilayah Bethlehem. Dihita salut na manginang, nungajongjong di tonga-tongat ta, calon situa nanayang makobasi di huriat taon, tatangnya koma akka calon situa nang tarpilit, margogo na sida makobasi mabahen na duminggan, bayan parsangapon guarni tuhata di huriat taon. Mauli ate mak, pinangido ma tuhamuna asa hulak mahamu tu dolan muna. Oh. Sanok semua saudara-saudara. Dikat dia. Shalom Amanginang. Puji Tuhan, kita diberikan kesehatan pada hari ini, bisa dapat kita beribadah di gereja ini karena Tuhan Yesus. Kami memperkenalkan diri, saya sendiri
Nyonya Manalu Boru Sibagariang dari wilayah Yerusalem. Jadi marsitangnya kita amang inang asa dileot Tuhan gogo dihami lau mangulahon sesuai hopar tulumoni rohani Tuhatta. Shalom. Amang inang bihita salut nana di pemudi gereja. Di bagas ketikyon kupata daukan madiri nami ausad diri nyonya es tambunan bertumanggor mengido hami tuhita salutna amang inang asa tangya kok kamu hami asa mergogo hami lo melayani jala gade sangat di gorni Tuhatta. Amin. Shalom buat kita semua Ruas HKBP Bekasi. Perkenalkan, nama saya Desi Arianis Tumorang. Saya dari wilayah Jaitun. Kami sangat butuh dukungan, bimbingan dan saran buat kami calon sintua. Kita semua semata-mata kita melakukan hanya untuk kemuliaan Tuhan. Terima kasih. Dari belakang inang itunya, kabelnya. Dari belakang. Shalom amanginang, puji Tuhan di Parsaurat Kasadariot, kami patagdahod diri nami, au cerita boru siak duri, calon situa sian wilayah Bethlehem. Amang M hutapea, inang nama nubuhonau, boru sitorus, inang semat waktu boru hobi. Tolu dihami dadanak, boru bolate. Mau lihat ya amang inang hundul mahamu muse tu hundul amuna.
Tapuji Tuhatta sian buku ede nomor 10 ayat sada sahat rodi ayat namangihut laut si sombata papungu piliata sada A dohot sada B. Maulia temadihu oleh Jehovah debata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus dibalga dohot diasini holong ni roham na mangalehon kesempatan dihami Tuhan rotu bagas joromon
madok mauliate mamuji pasangapon goar muda badiai disude dengan dibasam naung jalo kami di bagasan tikion sai pasu-pasu mahamele Tuhan dinalau majalo sodangi barita naulim diobason suruh matodim to di perbadia na mengajari kami ganuk marsada-sada asanggiat tung tau kami Tuhan lau mangatusi hatam di bagasan obason makuling mahole Tuhan nunga rade kami tu mangihoja tangihon mapangiduan nami mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Shalom madihita manginang mau lihat barita nauli nagabe turpuk jamita di mingguta minggu palmarum sadarion ima minggu tanggal 10 bulan 4 2022 dibuat dosian pesalmen 100 lalu ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 sia songonon madidok disi ukap hamu madiau akabahal di hati goran asa hubongoti akai lau mamuji Jehovah odo bahal di Jehovah bongotan di akapartigor doi sogut madok mau liate ma audiho ala naung dialusi hoau jala majadi hatu auku batu naung binolokon di akapade bagas ima jadi batu parsuhi sian Jehovah doi masa halonganga doi anggo di matata ariodo najinadihon ni Jehovah marodopolop jala merlas ni roha mahita disi iale Jehovah sai manupak maho iale Jehovah sai homa mabahen majadi pinasupasu mana roma hite-hite guar ni Jehovah pasu-pasu hami ma hamu aka nasian bagas ni Jehovah do debata jala ibana do manodangi hita tabaton hamuma aka pelian pestai sahat rodi aka taduk nilanggatan hodo debataku jadi hodo pujioku ale debataku sai hodo pati buloku madok mau liate mahamu di Jehovah ai pardengkan basa do ibana ai rodi saleleng nileleng nado asini rohanai ido sahatna hurian itu hata nahinolongan itu hata Tuhan Yesus Kristus turpuk tahun imasada ede puji-pujian napi nasahat ni par pesalmen jala turpukon saya somaldo dipakai bangsa Israel di napatupa aka peribadatan nasida ro tu bagas joro jala ahado ubaina adong tubuh pamujion dohot madok mauliate mana ucapan syukur tu debata Jehovah ahado alana ahado ubaina boy adong rosian rohani sasada halak hata pamujion dohot madok mauliate dison dipakilalahon par pesalmenido panogunoguon dohot dengan bahasa di debata di bagasan pardalanan ningoluna nangpe sipata adong ro aka parsorion tantangan manang musuh namanga rongom par pesalmen alai dinaroi bana pasahaton ngoluna tu debata gabe boy do ibana malua sian ragam niaka hamaolon nang hapor suhon jalalas ido nang nahinangoluhon ni bangso Israel nang hinamolotehon ni bangsoi dinaruar nasida sian parhatubanon baik Misir manang Babel
Sai pitor adong dosa da ucapan syukur puji-pujian tu debata di panogunogun ni debata manang dihuaso na binay ni debata di bagasan panogunogun ni bangsoi mabuan bangsoi haruar sian aka parsorion tantangan parukilon nagabe manopa bangsoi asa gabe bangso na setia dahot na taat tu adopan di debata asa nang penasida mangadopi aka parsorioni selalu dona sida laho pasahaton pangidoan tu adopan di debata jala disima dina di pasahat pangidoan na tu adopan di debata di bagasan tangyang na las disido dialusi debata las ido nang kinatahon ni parpesalmen dohot bangso Israel aidung ruar nasida sian habuangan Babel las dorohana sida marolopolop dotor dinasida aidang be tertindas nasida manang dang be di perhatoban halak Babel nasida alani mamuji debata nasida alai nangpe malua nasida dan sikop depe pamujion nasida tu adopan di debata alani aha ala bagas joro na di Jerusalem nungabe marokso alani ikon loja do nasida musir laho padenggaton manang membangun bagas joroi asa tung sikop parmianan nasida manang inganan nasida lau mamuji pasahaton hamoletion teodopan di debata alani dibangun nasida mamuse bagas joroi asa adong inganan parsaoran nasida rapdo debata menang pertemuan ni aka naung pinalua ni debata asa dibagas joroima papataron waso dohot dengan bahasa ni debata marhite hata ni debata kebenaran ni firman Tuhan manang kebenaran ni hata ni debata alani parpesalmeni lau mangidohon sayukap hamuma bahal dia ka bahal di hati gora ukap hamuma bahal somaldo molo harbangan bahal pitu harbangan lau bongot tu bagas joro ni debata jala laus di bagas joro manang di gereja di siba tangi honon hata ni debata manang kebenaran ni hata ni debata laho mengajari manogu-nogu dot paingoton lau mangatusi dalam lomoni rohani debata las iman nahina lunguton ni parpesalmen las iman nang nahina lunguton ni bangso Israel asa tung sikop bagas joro na adong di huta Jerusalem dung dibangun nasidai jala sikop disima nasida mian jala disima laho marsaor dibahas dibohal manang dibagas joro ni debata molo pengertian na jolo di nasida molo marokso manang hancur bagas joro hataridani hataluon ni debata nasida doi alai dipatuduhon mamuse gogo ni waso ni debata gabeboy nasida malua dipatuduhon aka habal gaon napi natupan di debata asa dinabongot nasida di kerinduan nasida nasi launi lau mabogoti bahal manang bagas joro na di Jerusalem saunari nunga mulak nasida jala dibangun kembali inganan parmianan inganan parsaoran inganan ni debata marsaor rapdot bangsona ima bagas nanidok ni par pesalmen ni alani medok mauliate manasida di bagas coroi di inganan na pinauli nasida naung pinature nasida laho makam liatehon pabaenan panugunoguon pangiring-iringon ni debata di bangso na pinilit ni debata ima bangso Israel jala disima dihatahon nasida bahwa
debata Jehovah do debata hatuaon ibana do natoktong pujion jala pasangapon jala hapor siao do mangojar hatap pabujion di debata Jehovah asadang to kabal benasida marsoba alai ikon tu debata Jehovah naung parwarhon dohot naung mangalehon asini roha di tonga-tongani bangsa Israel hati-hai jala laos didok par pesalmenido bahwa ibana heado ibana dikucilkan manang dimusuhi halak manang dipahata halak ibana alai wadu ibana lau mengadopi tetap do ibana setia laho mangidohon asa mampu ibana mengadopi aka hata-hata manang tekanan-tekanan manang narosian musuh ima termasuk si Saul nama ngonggop Hosana alai tuisi do ibana marlinggum debatado parlingguman ala nido bana do ibana mungkin batu nang binolokon ya kepada bagas ima jadi gabe batu pasuhi jala termasuk mau muse tu hataridaan ni haroron itu hata Tuhan Yesus haroron itu hata Tuhan Yesus na so dijakon halak ibana termasuk aka tokoh-tokoh gereja tokoh-tokoh masyarakat di hati hai manang halak parise si boto surat ya tuk mau dona sidak lau majalo kehadiran itu hata Tuhan Yesus mau dona sidak lau majalo aha nahina tahun itu hata Tuhan Yesus tunasida asa gobarani di patuduhon par pesalmeni gabe ibana do batu parsuhi Yesus Kristus nagabe songon landasan ni haporsiao ni halak na porsia na mangihuton ibana Yesus do na paluahon dohot mangalehon lasni roha nama bain ngolut tagabe marolu polop ala naung malua sian ragam ni akahaholomon ibana ma gabe paulihon batu na pinauli manang hita naung tinobus nitu hata Tuhan Yesus dipauli gabe aka anak nahina holongan ni debata asa molo tumpe hita rupani madabu tu bagasan dosa alai debata tok tongdo mangasima kaholongi hita ido baina disuruh roh Tuhan Yesus Kristus tu portibion jalalas ido na nilubahonna manang napina torangna di bagasan tupukon bahwa Yesus Kristus do ojahan di naung di papatan Yesus Kristus muse ulau na pinasahat ni debatatu ibana ima di panaonon nai di sitaonon natinaon itu hata Tuhan Yesus dungi di ida akka halak si boto surat do akana torok naso olo porsea di Tuhani alai dung di ida ulaun keajaiban ulaun habal gaun na pinatupani debata gabe adong ma sada pengakuan di bagasan ngolu nasida mangudukko maka porsia Yesus asa gabe mangolu nasida asa terselamaton nasida asa gabe malua nasida marhite-hite batu nabi nolokoni batu dipakai aka pada bagas doi lau membangun sada bangunan baik jabu manang gereja manang na apa rupani alai molo kokoh do batu parsuhinai ya pundasi na kokoh dang murai boa dang murai si gadi dang murah hancur ala memang pundasina sangat kokoh dibaen pada bagasi isedo nagabe batu parsuhi nagabe pade bagas si madebata batu parsuhi ima Yesus Kristus asa manang isi halak nasetok tong maka porsiai tu batu parsuhi ima Yesus Kristus tetap doi kokoh nang pero hali suksung haba-haba parukilon si taonon aka hamaolon
halak nasa itu tong marsigatung son par pesalmen na marsigatung tok tong tu debata Jehovah di situasi kondisi apapun yang dihadapi tok tong ibana komunikasi na dengan rabdo debata di sido debata mangurupi dohot paluahon ibana gabe ditada ibana mapabana ni debata ala ni debatado ubana boya songonon ala ni debatado ubana boya hipas ala ni debatado ubana boya boy mangulahot akaulaku ala ni dengan bahasa ni debatado ubana boya toktong mangula akaulaon na pinasahat ni debata debatado pasahatot akaulaon na dengan tuhita ala ni para pesalmen mado ikon toktong mamuji pasangapon goar ni debata toktong marolopolop maka mulai tehon dengan bahasa ni debata tarlumbobi di panubusion di naung mulak nasida sian habuangan di sidi do di jauhon par pesalemeni sai manupak maho ale Jehovah sai ho mama bahen jadi saluhut ahana tapi kiri ahana tasakapi ahana tahulahon ikut debata Jehovah do nama bain menjadi di aka ulauta do dia kanata sakapi dang alani gogota manang dang alani habisuhota manang dang alani kuasota alai ikon tatada do sude na adong dihitai ima alani kuaso dohot alani gogo ni debatado napa napi nasahatna tu kita jala iduna hina tidakoni par pesalmen di suraton ibana ma asa nasida toktong manang halak na porsea dituhani ikon makilala manang nati nopa ni debata ikon makilala bahwa debatado toktong mangalinggumi dohot na mga ramoti na mangalehon asini roha dohot akapasu-pasu debatado mabay manupak alani dinaro tu bagas joro ni debata di dokon pinasupasu manaro marhite-hite guar ni Jehovah paso-paso hami mahamu akad narosian bagas ni Jehovah asa meloro tu bagas joro di debata bangsoi madok mauliate jala di halunguton nasida do nang pasu-pasu nanaing jaloon nasida muse sian bagas joro imahata manang barita nauli nagabe paingoton dot manungguli lau menyemangati akan aporsea di perdalanan ni muluna asa toktong margogo marhite hatani debata aik hatani debata ido nagabe margogoihon kita asa boy hita dang madabu tu bagasan padelean ia ro aka parsorio ia ro aka namasa ia ro aka parukilon nata adopi di perhadapon di hita di perdalanan ni ngolu di portibion dang gabe madabu hita tu bagasan padilea alai alamian hatani debata ima nagabe margogoihon hatani debata nagabe senjata paingoton akan aporsea laho mangolu di perdalanan ningolu di portibion jala ibana pe laos diarahon par pesalemenido muse asa totong manada dohot mamuji debata hidup baina didok di ayat 20 itu do 120 sia didok Jehovah do debata jala ibana do manodangi hitat tabat tot hamuma akapelean pestai sahat rodi akat taduk nilanggatan hodo debataku jadi hodo pujioku ali debataku sai hodo pati buloku madok mauleate ma autu Jehovah ai perdengan bahasa do ibana ai rodi saleleng nileleng nado asini rohana asa dinaro tu bagas joro di sonpar pesalmen itong mangarahon majauhon asa pasahaton pelean tulanggatan pasahaton pelean tulanggatan di bagas joro jala di panadayon di dengan basa ni debata di pasahat ma aka pelean na dumenggan baen hamuliaon ni debata asa ahawan na marga nang pelean na idiigil di debata siya kita ima roha pangoloyon mangudukon hatani debata sohon nataida nakini adipatu jolo di epistel bahwa dinalau na sida tu Jerusalem
laho mangulahon manang lau memestahon pesta Paskah. Saminggu nai sebelum pesta Paskah lau nasida tu Yerusalem ima di guar minggu Palmarum, minggu mare-mare lau nasida tu Yerusalem naing marningot dengan bahasa ni debata dinaung malua nasida ahado dipatupa dina tinagam ni bangso Israel asa malua nasida sian gonggoman di halak Rom hati hai diingito nasida do asa Rom Mesias Yesus laho gabe raja di tonga-tonga nasida mabuan nasida haruar sian hapursuhon jala memang ido alai ibana dangga besongon raja songon adiportibion na hudul di hoda ibana alai hudul di halode do Yesus rotu Jerusalem neng mamestahon pesta Paskah las imamuse ujungna neng manau ibana dina roh Yesus Kristus marsi hudul di halode ima patuduhon haserepon dohot uduk ni rohani Tuhan Yesus manguloi parsuwon di debata laho pada mehon jolma rap dohot debata asa kembali pulih mardame rap dohot debata dinaung dao jolma isia debata alai Roma Yesus mabuan haluaon dohot asini roha nangpe ikon mate ibana mars mate tarsilang ibana lau makokok jala disitai dan akiningan sudah do berpartisipasi aka na menyongsong kehadiran di Tuhan Yesus Kristus di naneng rotu Yerusalem sudah mabain partisipasi na sisiani perupani dina disunuri Tuhan Yesus lau borhatho lau mangalap halode nina tujuluan di bagasan haserepon do udut ni rohado mangoloi parsuruon ni debata Tuhan Yesus Kristus tua kasih sianai ate di bagasan uduk ni rohas danga dong rupani komen sian sianai na dua yate alai di bagasan haudukon bulus ni roha ibana mangoloi jala ido naing tong diigil sian ngolunya kana porsea di Tuhani naing tok tong di bagasan uduk do seret ni roha mangoloi pajawon manang undangan nasihat debata lau manangihon hatani debata tu bagas joro asa hatani debata nagabe nguluta bohal ditodita asa boy hita malua jalahot orsea di Tuhan Yesus Kristus jala taida di sinakiningan nang akan atorope marulopolop madok marulopolop ma Hosianna balua kami sian gonggoman halak Rom balua kami ale Yesus sia dosa nami idi johon diolopon alai dung diadili silatu sate marlas ni rohana sida alai dung diadili sida silatus gabe buadom se nasida gabe nasida mamuse madok parsilakon ninna muse nasida do mangolopon dinaro Tuhan Yesus tu Jerusalem alai laus nasida mamuse lau maparsilakon nasida pajong jokon alai boydo laus nasida muse medabuhon saunari nunga tarpilit nakiningan opat nalak sian wilayah Jerusalem dohot sian wilayah Jetun nang sian wilayah Bethlehem di pajongjong gabe calon situa sian wilayahi naung di Patujolo wilayah laho neng makobasi di tonga-tongani kurian itu hatta di bagas joro na pinasahat itu hatta di son sasitongna songon sisean manang songon sisian nasi nurun itu Tuhan Yesus nakiningan danga dong komentar sian nasida roha pangoloyonido na di patuduhon lasongonido nang dihamu naung tarpilit gabe naing calon situa makobasi di HKBP Harapan Jaya laus haolo ondot pangoloyon muneido naing pakeon itu hatta hamu gabe ula-ulana mabon
mamaritahon barita nauli baik marhite hata na pinasahat muna nang marhite pabainan muna sikap tingkah laku si ganupari naing patuduhonon muma di naung di patujolo hamu naing gabe calon situa naing magabe calon situa namar pangoloyon tuhata ni debata unang tuhata ni jolma ubiara mahamu mangoloi debata sian mangoloi jolma ai debatado nama milit hamu debatado nang margogoi hokamu porsia mahamu urupan ni debatado hamu lau mamaritahon barita haluaon nabi noan itu hata Tuhan Yesus nata haporsiai asa gabelam torop halak porsea di Tuhan Yesus Kristus asalam torop halak marhamu baon ni roha narade lau mangundukon mangulahon lomo ni roha ni debata ido naeng buah nota sai di pargogoi mahamu mangarahon aka ruas ni huria madapoton rotu bagas joro manangihon hata ni debata asa bosur todita ditogu-togu hita tudalan hati uron nah hinalomohon ni debata saleleng mangolu hita di portibion sai tu hatama na margogoi hokamu margogoi hon nang hita saluhutna naung porsea di Tuhan Yesus Kristus naung di palua Yesus Kristus hita tamah hita totong madok mauliate mamuji pasangapon guar ni debata di naung radei bana mangalehon hosana dirina dileai diicahi di sahat rodi namate ibana lau makokop kita lau paluahok kita sian gaboli sop ni dosa alani tong mahita uduk jala serep dia dopan di debata songon akan natinubus nahita jala taingot ma di pertangyangan boda pertangyangan pasion nanaing patu paon ni huriata ima di tanggal 12 do 10 tolu 2 borngin patu padudut ria mahita ro manangihon mabege songo dia ma kronologis panaonon nitu hata Tuhan Yesus Kristus roh hita tu bagas zoron madok mauliate didenggan basa ni debata dinaolo ibana paluaho kita marhite panubusionai argado hita ditubus argado hita di mata ni debata alani hita pe ta argahoma lau mangulahon lomo ni rohani debata asang giat sahat hita Tuhan nguluan nama notong sisa leleng ni leleng na naung pinarade ni tuhata tuhita ai ido tujuan ni ngoluta dina di loas debataro pehita mangolu di portibion naing dohot tita pakion na mamaritahon lau mengajak asalam torop halak na porsia jala topik ni mingguta sadarion didok pinasupasuma naro di bagasan goar ni tuhani pinasupasuma naro marhite-hite goar ni tuhani tahaporsiai ma Yesus naung ro paluahu kita asa anggiat taruli hita di hanguluan nama noktong sisa liling ni liling na tuhata ma na margogoi hondot nama masu-masu hita amin mauliate ma dihuale Tuhan debata manami diasini roham dihami dinapai dina pinaingot muhami ali Tuhan di bagasan tikion marhite-hite pamujion ni par pesalmen didenggan di basa naung pinasahatmu tu ibana jala di parhatopot ditadda bahwa pabainanmu do denggan di basam dui di pasahato tu par pesalmen alai sonari tu hami di patu begiohko Tuhan sadariom lau paingotok kami asa toktong habi Tuhan memuji pasangapon goarmu disude dengan di basam naku jalo hami gabe toktong boto hami Tuhan badok mauliate marhite nang dia kapabainan di aka pelean si patu paun nami tu jorom asa dada holan mamuji hami dada holan majalo hami ale di ilhodo nang sian hami Tuhan soon respon ni pakokoponmu di hami Tuhan ima hau lo ondohot hau dukon mangului hatam saliling mangulu hami di portibion atau ngasih maroh hamali Tuhan tung so tau do hami lau mangulahon aka ulana denggan
di panggulmito ninggolu nami molos soho nampat dongani hami di ini urupi mahami Tuhan jala parkukui patau hami Tuhan lau mengatusi dalan lo muni roham asa toktong hami Tuhan mardalan di dalan hati uron napi nasahatmu ai hatamido nagabi hati uron di dalan nami ido na lau mengiring-iring kami Tuhan jala laus ido lau patubuhon nang haporsion nami atau pasu-pasu ma salhut huriam natu mangin hatam di bagasan sadarion di bagas ceromon jala pasu-pasu mana sida toktong dia ke pardalanan ningulu molope Tuhan boy wadopi hami akan masa di portibion kaparukilon si tahun non tantangan dohot aka problem pergumulan hidup di ngoluon alai dakya hami ditinggal hokko naeng do hami naeng toktong maju ho di ngulu nami asaho Tuhan campur tangan gape boy hami malua jala boy hami Tuhan selamat ala niasini roham atau ngasih maroham saya pasu-pasu pasal hut ruas mon pasu-pasu kanan iluan di tangan nasida li Tuhan asa marhite ka pasu-pasu naung jinalo nasida lam uduk jala serep nasida mangului ho di bagasan panggumito ningguluna lasong Tuhan akar ruas muna di bagasan parsahito natong dirawat di rumah sakit di Partikianon nasida pi Tuhan hubok kami tuho asa ho manamang alion hamalumon di parsahiton sian nasida asa boy nang nasida pi Tuhan majalo denggan di basam pasu-pasu kaubat na pinangan nasida sanggiat boy tumibu nasida mulak sian rumah sakit manang na dirawat pinasida di bagas asa boy nasida musai Tuhan rap kami mamuji pasangapon kuar muda badiai di bagas coromon dia kena berulang tahun Tuhan sailam tabay ma kajang umur nasida togu-togu mana sida tu dalan lomo ni roham songni nang ruas nataba bain mana sida kabe ruas namar habuk juon di nasida di Huriamon songni nang parhaladum calon situan na terpilih Tuhan di wilayah Jerusalem Jetun Dohot Bethlehem pargugui mana sida li Tuhan mampu hom mana sida gabe ula-ulam sibuan barita nauli sibuan barita halalas ni roha tu torop ruasmu asalam torop ruasmu Tuhan manadaho di bagasan nguluna atong sahat di homa ngulunami saluhut na pungon Tuhan homa na mga ramoti homa na malinggomi hami saluhut homa na paluahon na mga lehon las ni roha di gami saluhun na ima pangiduan nami Tuhan di bagasan opason say tangihon mapangiduan nami mga sahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin marede mahita laos tapasahat mapeliata marhita amplop tu diakoni sosial dohot tu HKBP pusat
tatangnya kon ma pilihan ata papungon to dupan di debata martangiang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileno nadinggan dohot nasauli basa na mauliutus hupasat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo may gabe wak nang hucus di jelom pasu-pasu may jalara moti asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita disodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala dipasaorhon madamena tutod ditabe.